Parabéns ba Tatoli, ne'ebé kompleta tinan 100 nia servisu. Hanesan ita hatene, Tatoli la'ós mídia privadu, la'ós independent journalism, ne'e ajénsia notísias Estadu nian, governu nian. Estadu, governu iha mós misaun, obrigasaun atu fahe informasaun, informasaun ne'ebé loloos, faktuál, kredivel, para informa ba públiku. Parabéns ba Tatoli, parabéns ba imi hotu-hotu ne'ebé servisu iha mídia ne'e, mídia ne'ebé ofisiál, para fahe informasaun loloos. Haree, tinan 100 nia laran ne'e, observa Tatoli nia servisu, ha'u hatete di'ak ho kualidade. Parabéns ba imi. Parabéns ba Tatoli ne'ebé maka selebra ninia aniversáriu ba tinan 100. Iha tinan 100 nia ezisténsia, Tatoli nu'udar ajénsia Estadu nian ne'ebé maka fó notísia, fahe notísia, mós, ao mesmo tempo, halo koordenasaun ba mídia nasionál. Dala ida tan, nu'udar Vise-Primeiru-Ministru, hakarak apresia ba imi-nia servisu, imi-nia papél ne'e, papél eróiku, atu bele kontinua nafatin para garante direitu povu ne'ebé, direitu ema hotu-hotu ne'ebé. Informasaun i direitu para atu reklama, atu bele debate, bele diskute. Direitu ezisténsia iha nasaun demokrátika. Ne'e maka imi-nia funsaun. Parabéns, di'ak liu. Parabéns ba Tatoli. Tinan 100 ne'e maske sei joven hela, mas ita haree katak iha tinan 100 nia laran ne'e servisu evolui, mellora kualidade servisu di'ak. Ha'u hakerek de'it agora iha televizaun hotu, i televizaun ne'e ha'u akompaña iha impaktu maka'as. Dala barak Tatoli rasik maka iha informasaun uluk, ajénsia seluk tuir de'it Tatoli hanesan referénsia, ne'e di'ak tebetebes. Ha'u fiar mós katak ita atu tama ba ASEAN ne'e, importante agora hakat boot ida luan ba Tatoli, komesa mós opera ho lian inglés, tanba ASEAN presiza ita-nia ajénsia notísias Estadu ninian kobre mós ho lian inglés, hodi benefisia rai ASEAN hotu-hotu. Parabéns, no obrigadu ba boot susesu ita-boot sira-nian. Tatoli ba ninia aniversáriu ne'ebé ke halo tinan 9, 9 anos, nono aniversário da existência de Tatoli. Tatoli ninia moto ka ninia prinsípiu maka dehan Laleno, Tatoli, Homan ba lia-loos. Hanoin ida-ne'e la'ós ba konseitu ka prinsípiu ba Tatoli de'it. Maibé ne'e ba ajénsia hotu-hotu ne'ebé ke servisu iha média. Fiar Tatoli, biar foin halo 9 anos, mas ha'u fiar katak futuru sai futuru ida ne'ebé ke nabilan, futuru ida ne'ebé ke sei nakonu ho susesu. Parabéns, dala ida tan ba ajénsia Tatoli. Obrigadu. Dala ida tan ba Tatoli, parabéns ba imi-nia aniversáriu. Maibé keta haluha, Tatoli iha objetivu prinsipál ida atu eduka ita-nia povu liuhusi informasaun. Tatoli tenke sai ajénsia ne'ebé fó informasaun loloos no ajuda populasaun komprende informasaun sira ne'ebé akontese iha ita-nia rain. Labele haluha, povu matenek bainhira Tatoli lori nia misaun atu eduka povu liuhusi informasaun. Parabéns ba imi, parabéns ba ekipa hotu-hotu iha Tatoli, buka atu aprende nafatin, tanba ho neineik ita sei hetan kualidade di'ak iha futuru. Obrigadu barak. Parabéns ba Tatoli, ba ninia aniversáriu. Ita akompaña Tatoli hanesan órgaun komunikasaun sosiál ida públiku ninian, ne'ebé ke kada iha tinan 9 ne'e dezenvolve nafatin em termos de dezenvolvimentu institusionál, i ita akompaña nafatin governu liuliu akompaña nafatin oinsá dinámika organizasaun ninian. Portantu, em termos de dezenvolvimentu institusionál, Tatoli iha tinan sia ne'e iha progresu, i ita hakarak nafatin profisionaliza sira ne'ebé servisu ne'ebá, atu kontinua transforma teknolojia avansadu sira iha mundu komunikasaun ninian, ba eleva be kapasidade institusionál Tatoli nian, atu serve ita-nia país, ita-nia povu di'ak liután, ho informasaun Estadu nian mais atualizadu ba mundu. Parabéns ba Tatoli ne'ebé halo tinan ba sia, iha tempu tinan hirak nia laran, koopera hamutuk, hala'o servisu hamutuk ho Tatoli, apresia Tatoli nia servisu ne'ebé ke profisionál tebetebes, i hakarak dezeja kontinua susesu, i ba Tatoli kontinua nafatin sai ita-nia média nasionál, média ne'ebé ke kontinua fornese informasaun ba parte sosiedade hotu-hotu, ba joven sira, estudante, ba ema hotu-hotu, para bele asesu informasaun ne'ebé ke kredivel, fó duni koñesimentu liután ba ita-nia sosiedade, liuliu ba ita-nia povu Timor-Leste. Obrigada wa'in. Hakarak fó parabéns ba Tatoli, nu'udar ajénsia notisioza Timor-Leste nian. Ha'u sente orgullu tebes tanba ha'u akompaña prosesu formasaun Tatoli nian to'o formalizasaun nia naran iha Konsellu Ministrus, i depois akompaña dezenvolvimentu i servisu, liuliu ita-boot sira jornalista sira. I ha'u orgullu tan tanba Tatoli agora bele aprezenta ona ho língua haat, i up to date tebes, up to date tebes, i perfeitu tebes, em termos de, como chama, de nia dezeñu, de coreografia, vamos, nia aprezentasaun, estrutura da língua, em termos de konstituisaun de, como chama, de notísias, ne'ebé kapás tebes. Tanba ne'e ha'u hakarak saúda, hato'o parabéns ba kolega jornalista sira, ba Tatoli, ba iha tinan dala sia Tatoli nian. Parabéns, congratulations. Iha oportunidade ne'e hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba ajénsia Tatoli IP, i ba ita-boot sira-nia lideransa sira hotu, kuadru sira hotu iha ajénsia, i mós ita-boot sira-nia traballadór sira hotu ne'ebé mak iha ne'ebá, juntu nu'udar jornalista. Hakarak hato'o ha'u-nia parabéns i susesu nafatin ba iha. Servisu ne'ebé konsege hala'o, istória katak bele iha oportunidade, Tatoli sei oportunidade no rekursus, atu bele halo di'ak liután, atu bele halo di'ak liután notísia sira ba públiku. Nome Bankada Partidu Demokrátiku, hato'o ami-nia parabéns ba aniversáriu ajénsia Tatoli ninian ba dala sia nia ezisténsia, ita-boot nian iha Timor-Leste, hala'o ita-boot sira-nia kanál, nia funsaun, nia regra, nia dixiplina ne'ebé mak ita-boot sira hala'o durante ne'e. Parabéns ba Tatoli tanba bele alkansa ona 9 anos. Iha ne'e ha'u hakarak hato'o katak Tatoli tinan naruk ona, maske foin maka bele dehan tinan sia, sei labarik hela, mas ha'u akompaña notísia sira ne'ebé mak Tatoli iha, notísia sira hahú iha kualidade, mós notísia sira ne'ebé ninia informasaun sira hahú iha balansu, la'ós de'it ajénsia governu nian ka informasaun sira ne'ebé governu fó sai, atividade sira ne'ebé governu hala'o, maka ajénsia notisioza kobre, maibé Tatoli mós kobre informasaun sira diretamente kona-ba populasaun nia vida, desizaun polítikas sira, no implikasaun husi desizaun sira ba povu nia vida. Ha'u apresia tebetebes ba Tatoli ninia servisu. Tanba iha partes téknikas administrativas, ha'u kontente loos ho ita-boot sira-nia servisu. Segundu, iha parte kooperasaun, komprensaun, kooperasaun, komprensaun, no fó liman ba malu entre deputadu sira ho be média sira ne'ebé mai husi Tatoli ne'e, di'ak tebetebes. Ne'e primeiru, be, parabéns ba iha Tatoli, Tatoli IP, ne'ebé mak halo aniversáriu ba tinan sia. Ho tinan sia, ha'u hanoin Tatoli atu sai profisionál liu, atu bele halo nia knaar hanesan média ida ke di'ak. Parabéns boot ba Tatoli iha ninia aniversáriu, loron aniversáriu nian. Nota katak Tatoli servisu ho di'ak, ho profisionalizmu, husu ba jornalistas ba mantein nafatin. Espresa ami-nia gratidaun, agradese wa'in tebes ba Tatoli, tanba liuhusi Tatoli, bele Tatoli lia mensajen wa'in liután ba ita-nia populasaun tomak, husi nasionál to'o iha nivel lokál. I dezeju Tatoli kontinua nafatin hala'o ninia knaar, atu bele serví ema liuhusi ita-nia mensajen furak hirak. Para sira nafatin forsa, fó sai informasaun para informasaun ba nasionál tantu internasionál para haforsa ita-nia dezenvolvimentu nasionál. Obrigadu barak. Tatoli ne'ebé maka moris iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ha'u haree média Tatoli ne'e rasik nia kontribuisaun ba iha ita-nia rai ne'e boot tebes. Tatoli nafatin mantein ninia parsialidade ne'ebé maka iha no hatudu no hatún nafatin informasaun sira ne'ebé maka iha ho kredivel no klaru tebetebes ba iha ita-nia sosiedade hodi komprende saida mak akontese iha ita-nia rai.